ndimafuna ndichite advise akuluakulu TPP. Think about this. Si bwino kuti anthu azibwera poyera ndikumakudzudzulani. You have to change. Anthu akamafuna recognition sijera. Akanakhala jera akanamusa APM zaka 5 ali ku opposition. But people fought for this government. Ndelero wina sabwere ndikumana kuti ayi awawa akufuna ntchito, JP akufuna ku embassy ndiwajera. Amalekera ndikukhala wajera the time he was fighting for this. So please stop this nonsense. Palibe amene akufuna kumadzudzula APM ndipo malaki. Koma inuyo aziphazi amene mwamusungulira APM, you are doing everything kuti muzibondereza ma foot soldiers. This is very wrong. Palachi nyamata mbiri amene anamuthandiza APM kukhala pa mpando akuzunzika. And you are just saying dikirani. Miyezi 6 azingodikira. Abale anu zibwezi zili ntchito. You employed them, you give them businesses. And you are telling some guys kuti adikire chani. So mukamaona anthu ngati JP, they are coming out. It's a frustration. A lot of people sacrifice for this government. Ndelero musabwere ndikumana kuti jera. Aliyense amafuna zinthu zabwino. Bingu atamwali ya 2012 anthu anapita kwa Joyce Banda chifukwa amafuna zinthu zabwino. APM atachoka 2020 anthu anapita ku MCP amafuna zinthu zabwino. Panali anthu, they were loyal to APM. They fought for this war 5 years. Si zabwino kumatenga anthu ochokera ku MCP azisangalala. These foot soldiers are suffering. Aliyense amafuna zinthu zabwino. Ndiye musabwere kumati yayi awandovuta awandajera. Inunso ndajera. Professor Mutharika amanyozedwa nthawi yachakwera kuchita support APM amati ndiwe munthu osazindikira. Ndinanyozedwa kuzunzika kusakidwa ngati nyama zakutchire. And today it is very wrong someone to stand up kumena kuti ayi awa ndajera. Kodi iweyo kuyendera Prado sijera? Stop accusing JP kumena kuti ayi JP akufuna ku embassy. He fought for this government. Anthu amasintha zipani chifukwa akufuna zinthu zabwino. Osachedwa ena akulowa TPP timaona mbuyomu akunyoza APM akufuna zinthu zabwino. So malangizo apadera kupita ku TPP mupange recognize ma foot soldiers. Mose mwayambira kumangona kuti ayi dikirani. That is very wrong. Iniyo bwanji simukudikira. Mwezi wa mawa 17 March kuchitika by election Rumpi Central MP anali Enoch Chihana panopa ni second vice president. Brother West kunachitika Mario Michael Chisala anamwalira Beza Ntakataka Lilongwe Bwaila Mkhota kuti aliwalize akhotha anagamula kuti chisankho chibwerezedwe. Malamulo ameki akunena poyera aliyense ngati Malawi ndiololedwa kupikisana. Ukhoza kuchoka ku Blantyre ukayimira kudetsa. Malamulo omwewo akunena kuti usasinthe chipani ngati unayimira kwina kwake pa 6 September. Yeremia Chihana mwachitsanzo anayimira Ford ku Zimba North. Ataluza anasintha chipani ndipo akufuna kuyimira TPP Rumpi Central. Meki kunena kuti ayi ngati akufuna mpando ku Rumpi Central ayimira Ford. TPP ikangomula Yeremia Chihana kuyimira chipani chawo azanda chilango ku Malawi Electoral Commission. Chipani chisasinthe candidate. Matthews Ntumbuka anayimira UTM akangosintha kubwesa Yeremia Chihana, that is disqualification. So whatever the reason malamulo atsatidwe. Unayimira MCP ku Lilongwe sakulola kuti upikisane ku Blantyre ngati wa TPP. 16 September Yeremia Chihana Ford ku Zimba North sangayimire ku Rumpi ngati wa TPP. In addition, Malawi Electoral Commission ikunena kuti ngati unayimira independent pa 6 September uli ndi mwayi wosintha chipani. The case of Walita Nkandawire anayima independent ku Rumpi Central panopa wali wa TPP. Akuluakulu tiye tisatire malamulo komanso tikumbukire kumbuyo kumene tikuchokera.
tinali ndi Nicholas Dausi ku parliament siku ngati lero. Last year Chimwendo Banda amayenda ndi track ya Maheu. So history is the best teacher.